Vinaka, ena voqa ni domodrau o Ratu vata kei George Fiji Veikoso, koto mai kina qo na gauna ni sa veimama na 4 na kaloko. Da sa yacova tale ga mai qo na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa kidavaki tale ga na sa sema tiko mai qo ena platform e rua qo, na VTFM YouTube channel kei na VTFM Facebook Live. Ni sa bula vinaka, na vanua cava ga ena vuravura levu qo ka toboki iko tiko na kaukauwa vaka internet, o sema tiko mai kina na VTFM Facebook Live ka vakatalega kina na VTFM YouTube channel. O sega wale ga ni rogoci au tiko, o sa saravi au tale tiko ga ena mona livaliva ena yakavi nikua. Qai kerea ga, qai scroll sobu ena comments, qai vola ga mai kina vaqo vei au na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Vei kemuni na sa suka tiko na job ena yakavi nikua, o sa vodo tiko na minibus, na basi se na taxi se na lori cava ga iko sa vodo tiko kina qori, o sa qai tiko ki vale, ni sa mai cava tale na cakacaka ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika21 ni siga ni vula oqo Noveba, na VTFM Suru na Belo. Sa kidavaki iko tiko yani ena vanua cava ga iko vodo tiko kina, ke vodo tiko na minibus. Sa vakanuinui vinaka ni qai lesu ki vale ni sa mai cava na job ena siga vinaka edai. Vinaka na italanoa kei Adi Malevani, domodratou na Cakau ni Yalo. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, sa tekivu tiko nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia. Nanumi tiko na sere qo Meli na Yaca Levu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tamai Mere Mei, Suva Vou ga qo, me qai nanumi tiko ga mai na sere qori, ira kece sara na lewe ni koro e Naivucini mai Naitasiri. Bula vinaka 2480. Sa dina, sa so na yaca vakadomobula tiko na Facebook. Bula vinaka 2480, Naitama iko qo ga ena yanuyanu ni saravanua mai na Mana Island Resort. Bula vinaka Iso Montego, bula Mike, sema sara tiko ni qo i Nauru, Kameli Ritova, bula re Mike, vale ni madrai ga qo e Vunidawa. O Sevesa, o Dono, Kacho, sa re vanuinui re tiko yani Mike, kerekere tiko ga qai bula goci keitou tale tiko mai na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, sa re. Bula vinaka John Turagabeci, qo ga e Lismore mai NSW. Bula vinaka Joji Cavalevu, bula naita, loma ni lori ga na MJ042 qo, Eremasi, o Raqato, Mosese kei Joji Cavalevu, na igolegole lesu ki Suri. Ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko na igolegole lesu ki Nausori. Ena loma ni taxi, loma ni minibus, loma ni basi, se na lori cava ga o sema tiko mai kina. E taro tiko na sere qo, ka ni cava, cagi ni Delaiyatova. Viti FM, Suru na Belo. Io vinaka, tau tiko na uca vei keimami ena koro turaga levu e Suva. Ena gauna oqo, vakatulolo tu na lomalagi. Sega ni macala na vei, au kila ni na veiyasai Viti tale eso e sotavi tale tiko ga kina na draki ucauca. Tau bi tiko na uca, ka na rawa ni na vakilai me na luvu na veivanua buca eso ena kaukauwa ni tau bi ni uca kei na vakatulolo ni lomalagi. Sa toso tiko ena dua na vanua na nomu tiko na nomu kote ni uca kei na nomu iviu, me na kakua ni na miriki iko na uca de na qai o na baca ena siga ka tarava ena vakataotaka na nomu laki cakacaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na dau vakau lori, na noda veigaunisala, dau vakau lori, na nomu tiko na speed ni nomu cici. Ena sega ni na dro na vanua iko lakova tiko qori. Ena tiko ga vakadua, iko ga mo kauti iko ga ena speed e rawa ni na kauti iko mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua. Kua na vakusakusa. Draiva ga vakamalua. Mo yaco ga ena vanua o via qai tiko kina qori, mo yaco bula. Me kakua ni dua na mavoa, kakua ni dua na vakacalaka yaco. Ni o na vakusakusa, Ena rawa ni na tavuki na lori, ena rawa ni na coqa, ena vakavuna na mavoa. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na veinanumi ena sere ena yakavi nikua, na veinanumi na sere ena Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka, kerea na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina. Vei keitou na vakatawa vale tiko o Nada vata kei Nita, ka vakabibi vei neirau ta Setereki Gabriele. Bula vinaka Pio Seru, vata la kina na vakanuinui vinaka tiko yani vei Avi Nawaqa, cola vinaka naita, Nesi Mawi, Kameli Ritova, sa donu, ova vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lina Boss, veinanumi tiko vei Ben Seru, Bose Naqali kei Tabua, veitaqomaki rau lesu tiko ga mai qo na kalasi mai Matsumoto. Sa Matsumoto Kokusai High School mai Japani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi nikua. Lina Boss, Ben Seru, Bose Naqali, vata kei Tabua, veitaqomaki rau sa qai suka tiko mai na vuli na kalasi mai Matsumoto Kokusai High School mai Japan. Bula vinaka Elenoa Nainima, Iso Montego, bula vinaka mai, bula na mate Jasa, vakanuinui vinaka tiko yani vei Savenaca Koroirogo. Bula mai ka Lavinia Cakacaka, bula vinaka, bula na mate Jasa, e Bulolo Forestry ga qo e Papua New Guinea, me qai nanumi tiko ga mai o koya na gone o Jerry Paula. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Na voqa ni domodratou na matasere na One Direction. Somebody Wanna Steal My Girl. Qo na nomuni itokani Mike Radua, na Vakadromusiga ena Viti FM. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Sa baci lomaocaoca tu o Nau e vale ni kuro ena yakavi nikua me saga me buta vakatotolo na ivakayakavi. So se vaqarai tiko ga qo na cava me saqa ena yakavi nikua me ganiti keda na draki ucauca eda donumaka me ivakayakavi. Qo na draki vinaka ni kana sup. Sup toa. Dua na kuro sup toa qori, dua na kena kuro tavioka, muria vakadua, moli rokete. Ganita vinaka sara ga na draki suasua qo me dua na kuro sup toa mai vale. Vinaka Tomani ka nanumi tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Bill Laisenia, bula Mike. Vakabula tale tu ga yani vei Iso Montego, Eleanor Nainima, bula vinaka, Captain Savenaca Koroirogo, sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei keitou na veitomani keitou vakasaqa tiko ga qo i vale qo ga e Lautoka. Bula vinaka Nuji Kadilevu, bula vinaka Mike, nanumi tiko na sere ka tarava qori na gonevuli kece sara ni koronivuli na Lamiti Malawai School, LMS. Bula vinaka Peceli Caqu, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na Bravo Crew i Korindi, NSW, mai Australia. Bula vinaka Mark Tuiraviravi, bula vinaka nanumi tiko na sere qori, vei keirau o Prashant kei WMS staff, gole sobu tiko ki Nausori. Vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua. Mereoni na ika ni toba, meu sa bula re. Vinaka vakalevu na veiqaravi, bula vinaka Ilaisa Bariga, vinaka vakalevu na sema tiko mai Pajo, ena vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori ena yakavi nikua, Ilaisa Bariga. Bula vinaka Benji ga Ben, Tasmania Smitten, ga qo dua na mata tavu roti bula, caka tu qo Amu sa dege. Bula vinaka Lavinia Cakacaka, qo ga ena Koroi Road, e Sawani, Naitasiri, me qai nanumi tiko mai o tamai Voki, tinai Voki, o Voki, o Talei, o Asilika kei Tadu, vata kei ira kece sara na lewe ni koro mai Navurevure, Waimaro, mai Naitasiri. Bula vinaka Navi T Vakasoqo, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia ena yakavi nikua Navi, ka vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena vanua cava ga. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi edai. Na Voqa ni Domo i Semi Kaitani kei ratou na matasere na Savu ni Delailomai, na Waqa Sa Voca. Isa. E cava beka e noqu cala vei iko ko vakavocara kina na waqa qo? Vinaka turaga kei na marama, sa na cava tale kina na noda veiraici tiko ena mona livaliva na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sa tomoki keda tale na gauna ni sa voleka na 5, mai na 5 ki na 6, namaka na noda tuvasere ena digidigi.